Ti Masakbayan. Naimba nga oras yu amin papagaya. Umuna iti amin, kayat miman nga ipakam at dagiti nagan kan lugar, iti daytoy nga istorya. Kat awan pa kainaigan na iti pudpud no abiyag. No di kat parto at laeng, ti manurat. Kat ita, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti serye tayo ita alawas anapauluan. Kapya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Tatang, adu dagiti kakadwa ni Pangulo Tarok nga imayrim maot iti tribo tayo. Adun akadwa tayo kinasugatan kan pimusay. Unarod anak, ngam saan tayo nga ipalubos ang maabak tayo iti dayto adang-adang. Tanong mapasamak ti kasta. Sigurado ang masakop dati tribo tayo. Gusto kayo, tatang. Isa labanan tayo ida. Para magkan tayo ti Bunggoy ta Pangulo Tarok. Sige kakadwa, lumaban tayo. Labanan tayo dagiti taga tribo kamansi. Ngam aganad tayo lang. Di tayo ipalubos sa maabak tayo. Lumaban tayo, kakadwa. Agan-anad tayo. Numabalbalin. Di yu ipalubos nga dapay madangran kada kayo. Usaran nyo dagiti igang nyo. Pangulo Tarok, adon tinapasag akakadwa tayo. Nasigla, dagiti agama agundro kan Eliser. Kastamat ang sigla, dagiti kakadwa na. Sigurado ang may boss tayo no ipilit tayo ti lumaban. Sinalbag iti kastoy. Ala, aglibas tayo kakadwa. Narigat no may bus tayong agpaiso. Ngamaddan to aldaw dagita atat tao. Rumaot tayon tumanan kat ibusan tayo ida. Pangulo Tarok, ngam no ita, sumanaw tayong dinoy. Narasa yan tinabati ang kakadwa ta. At aron dagiti tinapasag ka na sugatan. Ala, umaykan dalmas. Di kan sumanaw dita. Bye-bye an tayo dagiti nasugatan. Asahanan na makasunod. Eliezer, aglibasan dagiti kabusor. Surutan tayo ida. Saan ang dalya? Tulungan takid di dagiti kakadwa tayo ang nasugatan. Kaasimot nagpaiso dagiti kakadwa tayo. Ala, asikaswan tayo nga rudidan. Kastamot dagiti bangkay dagiti kakadwa tayo. Anawanan gasat. Juan dalya, mapantan. Kakadwa, nagsanudan dagiti kabusor. Bayan tayo idan. Tulungan tayo langan dagiti nadangran ang kakadwa tayo. Juan, Eliezer. Adto'y ti kapin, gundo lakay. Agkapi ka, kabayatan ti panagpalpalpam dito'y sirok ti kayo. Agyaman nak, mundi na bakit. Amuklatan no apay ang nagsanaay ka. Aduman nga minan ti pimusay, kan nasugatan akakadwa tayo. Gapo iti iraraot da Pangulo Tarok, dito'y tribo tayo. Gusto ka mundi na. Kat maladingita na ka. Gaputa ato dagiti inosente anay ramraman. Nang runa dagiti ubing kan babae. Talagang awan si dagiti atat tao. No anya pa'y lang amin ti almanan na dito'y tribo tayo. Idinto ta naglawa lang nga rodan ti masakupan ti tribo nga ito rayanda. Talagang amin nga agum dagiti nga agasawa. Ngam addan to aldaw nga agpuluda. At iti basi, Pangulo Tarok. Paminom ka. Aging kukuna ka pa lang, Dalmas. Agtugaw kakit din, kat danggayan nak nga uminom. Orayak lang matayab mo, Pangulo. Mabainak matbasit ita. Anya? Nagadupay lang ay bagbagan. Uminom kakit din. Doon nagiti na tayo, kakadwa tayo. Gapoy tira raot tayo, di tribo maligkong, Pangulo Tarok. Ngam sayang. Saan tayo nagbaligi ang sakop iti tribo na. Naglawa ko mauna yan, at tribo ti masakopam. Addan to aldaw ta. Sublian tayo da. Ala, pag saganaram dagiti kakadwam,
Gapotag subli tayo ijay iti mabit. Di kay madanagan, Pangulo. Kanayon, anakasagana kami. Nanang, tatang, kayat kayo akasarita. Sapay la kumata dumngag kayo kadagiti ibagak ita. Oh, anya dayta, anak ko. Ala, ibagamlatan, no anya ti kayat mo nga ibaga. Nanang, tatang, pangaasiyo ko ma. Taisardang yun ti mangraraot iti tribo maligkong amasakupan ni Pangulo Gundo. Adun dagiti mairamraman nga inosente. Gapo iti kastangar aramidan nyo. Anya, adula amin dagita nga ibagbaga, Mayra. Nasken a masakop tayo ida. Saan ka ngagbalin a kontrabida ka dagiti plano mi? Aramiden mi daytoy para matlakan ka. Saan apod no day tatatang? Ti kunayo kidi. Awan apolos pa nakakontento yo. Isungar aramidan nyo ti kasta. Sumarang ka! Di kalatan agsasaw, no di mo kaya timadaksan. Adda kay lagayam dito sango ti tribo, tatang. Agpapahanginak laeng anak. Agpapaanginak ko nayo. Ngem kasla na unag manan ti pampanunutin nyo. Pampanunutak lang amin dagiti dakas a mapaspasamak. Itinagbaatan ti tribo tayo, kan ti tribo da Pangulo Tarok. Apay kayat pelang ni Pangulo Tarok asakupan ti tribo tayo. Naglawa mo ti masakupan ti tribo da. Idi pa lang akayat da sakupan ti tribo tayo. Ang aging gasi bibiyagak. Diyak ipalubos. Gaputan mo mapasamak dayta. Sigurado ang maparigat tayo amin. Nauyong ti grupo ni Pangulo Tarok. Amok day tatang. Ngam apay ngamin asaan tayo idaabalsan. Sigurado nga agbaligi tayo. Gaputan na sigsiglat tayo nga amang nga misuda. Iparik na tayo madkadakwara ti kas iti parparik nada kada tayo. Saan, anak? Amangan no da kayo ti maisagmak. Kan maysa. Amangan no adu ti mairaman nga inosente. Dumngeg kayo amin kakadwa. Agsagana kayo. Tuan Pangulo! Gaputarautan tayo manan ti tribo maligkong. Kat itaagon daway. Masapol ngagbaligi tayo. Wala, Pangulo Tarok. Kanayon na nakasagana kami. Masapong agbaligi tayo, tapos na nakarkaro pa'y alumawa ti tribo kamansing, ay turayan nyo. Wan, Dalmas. Ala, agsagana kayong arudan. Siguraduan nyo, ang nakasagana, dagiti igam nyo. Apay kandi, Mayra. Antet, ibang kanyak. Mang Dalmas, pangasim ko ma. Di ka agtungpal kadagiti dakas nga ipapaaramid kada kayo datatang kananang. Ado dagiti inosente a mairaman. Gapo iti kastangar aramitan niyo. May siyak mat ti manaksan no, jak tungpalan ti kayat da. May sakamot ang dakas, Mang Dalmas. Pasensya kan, Mayra. Ngam agtungtung palak lang iti biling. Di ka managtak, Mayra. Napatag ti pagnami kadagiti kakadwak. Isungaglisikan iti pagnanmi. Pangaasiyo ko matatang. Isardang yung tidakas nga aramidan nyo. Diyo ka di kaya tinasimbang a panagpampanunod. Tayawan pagbutbut ngan. Kan pakariribukan nyo. Awan silbi dagitang ibagbagam. Ala, panawan na kamin. No di mo kayat ti masaktan. Ala, no diyo kaya ti dumngag. Makamu kayo nga rodan. Di nagtumalapdan iti kayat kong aramidan, Mayra. Anak ka lang. Sige, kakadwa! Hintayon! Tuan Pangulo! Batayan tayo amin dagiti taga-tribo malikong. Kang runaan dayjay agundo nga ginlalaeng.
Apay akit kita ang pailang ti grupo ti amam, amapan makiranga, Mayra. Sumrag kakit din iti kalkalapaw. Ingka maturugan. Nanang, apay ka di nga awan kapya. Itinagbaotan ti 2 at 3. Kastoy kadilatan nga agingga iti maibos tayo. Basol da ito'y dagiti taga-tribo malikong. No kumatay palubos dalatan, nasakupan tayo ti tribo da. Awan kumaitan ti mapaspasamak ariribok. Anya, mabalin ka di mo ti kasta. Apay ngamin akayat yo pay laang asakupan ti tribo da. Idinto tanalawlaw nga amang to'y tribo kamansi. Nga idadauluan ni tatang. Di kanda mag-adamag. Kan mabalin ka de. Di mon lapdan ti amam iti kayat na mapasamak. Amangan no agungat kat dangran nakapay. Nanang, diyo ko man tuladan ni tatang. Agarami tayo kid di iti nasayaat. Tapno maadaan tayo iti simbang ti panunot. Apay, diyo ka di kayat ti kasta, nanang? Agasam day ta, Eliezer. Kanayon latan nakasagana ka. Kaslang addago ba't amapadpadanan? Saan ba? Nga marumbang lang nga nakasagana tayo kanayon. Abangan ngamin na makapanunot man ang ti grupo ni Pangulo Tarok. Kat rumaot naman ang dito tribo tayo. Narigatan, nung malibat na tayo, andi tayo na isaganaan. Wan madkit niya. Gusto ka. Rumbang lang nga kanayon na nakasagana tayo. Iti mabalin na mapasamak. Juan, kat kanayon lata palagi pam nagiti kakadwa tayo. Di tayo agliway. Tapno maprotektaran tayo ti tribo. Dituyak pala ang sango ti kalkalapaw mi. Madamdama at ton nga ganyan na. Siyak mati sumublat nga agbantayin ton madamdama. Pangulo! Ah, Nasayatan na danon kayo dito isangot ti kalapaw. sikamot gayam dali. Apay akas lamadan danagan ka. Anya ti mapaspasama. Pangulo, rinaot da tayo da Pangulo Tarok. Kat ad-aduda nga amang ngam iti kalabos. Anya, ala, umay ka. Mapanta iti ayan dagiti kakadwa tayo aman nakirangat. Labanan tayo dagiti kabusor. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na dinggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napaumuhan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Patlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonal Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWP 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, rinaot da Pangulo Tarok kan dagiti kakadwana, ti tribo maligkong, gaputa kayat da masakop da ito'y. Ngam na pa ay dalaeng, gaputa na siglat da Pangulo Bundo, kan ni Eliezer nga anak na. Gapu iti dayta, nagplano manen dagiti tribo kamansi, arumaot iti tribo da Pangulo Bundo. Papagayam, denggan tituloy te serya tayo itaalawas anak uluban. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ala, umay kandalya, labanan tayo ida, tapno saan dang agbaligi iti plano da. Wan, Pangulo. Mundi na, isram ti ridaw, mapan kami manen makirangat. Sige, katagan anad kayo. Intan, Pangulo. Tayjayan ni Eliezer, Pangulo. Idadaulwan ng dagiti kakadwa tayo. Ngam nagaduda talaga. Nagaatid dugpay agayang dagiti armas da. Agan anad kayo kakadwa. Sige,
Labanan tayo, ida! Sige, Pangulo! Ang sinatan! Dalya, kaduan na. Mapantay ti ayan dagiti ubing kan babae. Siguradun ta natalgad da. Wen, Pangulo! Alaw may kan. Paglamangan tayo di ay naimbag. Ado dagiti kabusor tayo. Kat amangan, no adda makastrak. Kat saan tayo amasiputan. Sige, agarudok tang umadayo, Pangulo! Sige, kakadwa! Laban lata! Ibusin tayo ida! Sige, kayangan tayo aming kakalwa. Kayangan tayo da. Pangulo. Nasiglat ang talaga tayo titaga malikong. Nakakadwa ni Pangulo Gundo. Masapol ngagbaligi tayo ni Tagundaway Dalmas. Di tayo palubos amang habak damanan. Amok nga adu tayo nga amang ngem isuda. Sige nga ron, Pangulo. Labanan tayo da. Upja! Elisir! Talaga nga ado dagiti rin mga utakabusor. Wandalya. Ngam di tayo itulok ada tayo timabak. Isuda tirim maot. Kakadwa. Labanan tayo ng tikabusor. Aramatan tayo ng tiigat tayo. Aglisi ka! Nagistayan ako na. Naimbag, tanasiputak ti manggayang kumakan ka. Umay ka, umakarta iti pwesto. Di tagsinsina, tapno maprotektaran ta titong galmaysa. Wan. Kat agyaman na kiti panang ispal mo iti biyag ko. Saan mo pa ilang panunutan dahi tabanag? Ah, dayjay ni Pangulo Gundo. Napan iti sangwanan. Sige, Dalya. Tulungak ni tatang amang idauloy tirangat. Aganad ka, Elisir. Aganad kayo ka ni Pangulo Gundo. Saan ko man ang masapul asimurot ka dito'y sangot ti tribo, anak? Didak pa kadanagan, tatang. Di tayo ipalubos ang maabak tayo. Protektaran tayo ti tribo tayo. Alang arot, agan-anad ka. Diyak kaya't dagiti ama paspasamak. Mapanag ijay tribo malikong. Katulungak da Pangulo Gundo. Kontra iti bunggoy da tatang. Agsuotak iti pasig anang isit akawas. Tapno awan makailasin kanyak. Anya paila ang tiararamidam di terwar ti kalkalapaw tayo, Mayra. Sumrag kan di taunag, tapno makainanaka. Adalabiit papanak nanang. Mabiutak laang. Sana bali. Kakuyog ko madagiti kagayam ko. Ang maluman. Sa dino paila ang ti papanan niyo. Agbasyar kami laang nanang. Sana bali. Agsubli kami. Sakbay arumabii. Ala, sikati makaam mo. Ang agan-anad kayo kadagiti gagayam mo. Wan nanang. Agyaman ta pinalubusan dak. O sige, inakon. Tapno sa anak ang masipngutan nga agawin. Kasla sana may ibos dagiti kakadwa ni Kundo. Sinalbag kiti ti kastoy. Adon dagiti napasag ka kakadwa mi. Ngem lumaban kami lata. Kakadwa! Lumaban tayo lata. Makinibos tayo kadakwala. Pangulo Tarok, nakatutok kon katoy gayang ko. Ha! May sala nga bidot mo, matay kan. Pangulo Kundo. Adda kay ti malikudak. Kat... Dahi tagayang mo. Ang mga numadang ranak. Basit lang nga bidot mo. Dakas ti mapasamakan ka. Pangulo Kundo. Lumablaban dagiti kakadwak. Aging gamay bus kayo. Lumaban da pa'y nga ta. No iduyok kon kan ka, dahito'y gayang ko. Aniya. Ala, bilinam dagiti kakadwam. Kat pumanaw kayon dito'y tribo may. Awan dakas nga ramiden mi kada kayo. Isuasar dengan da kamin ariribukan. Dayjay, aglibas ang datatang kandagiti pasurot na. Ado mo ti ginudas ko kadagiti kakadwana. Pasensya kan tatang. Ngamjak kaya ti kasto yung aramiden nyo. Iso at tinulungak ti bangir at tribo. Agsubliak mo tan ijay tribo. Ngam sanak ngagpadlaw. Tatang, pasensya kan. Ngam ikagumaak alapdan ti dakas nga aramid mo. Adto'y ti kape, Tarok. Inumam, tapno mapudutan ti rusok mo. Agyaman, Sandra.
Anya jay ibagbagam itay. Nga adda pa'y sa bali ang nakalaban nyo. Juan, Sandra. Adda nakakabalyo ang nakalaban mi. Sinalbag dayjay. Kalaat at impwar kat naglaing ang makilaban. Agsagana no sino man dayjay at tao. Pagikaruwek, gapo iti panakibiyang na. Isinak ti ulo na. Numamwak, ti kinasya sino na. Kat, anya nga rod ti planom ita. Pasapul mo ka di dayjay ang nakakabalyo. Ako na... Saan ba nga ita? Una pa'y asakupan ti tribo malikong. Masapula masakop tayon dayjay. Iti kabiitan a panawan. Naitabonan na kiti kakadwa tayo ang awanan gasat. Iti kalkalpa sa laban talya. Wen nga rod, Elisar. Maladingi tanakmut. Gapoy ti dayta na pasamak. Masyanak kadagiti pamilyada. Ngam asino nga ta tinakakabalyo akadwa tayo ang nakiranggat kadakwada. Madlaw anasanay. Nalaing ang makirangat. Elisar, nupay nang limlimo day dya tao. Nalasin ko. Katamom ka dino asino, Elisar. Asino? Ni Myra. Di ka kaisunang anak da Pangulo Tarok. Ganda niya, Sandra. Anya? Sigurado ka kadi? Wan, Elisar. Malasin ko titigtignay na. No bilang iso, apay nga inaramid na tikas jay. Malaksid ang napagad. Bunggoy pa'y ti ama na ti kinalaban na. Naiduma ti ugali ni Myra kadagiti dadakkel na. Kat nalabit nga naramid na tikas jay. Tapno mapilitan da Pangulo Tarok nga agsanod. Anya? Anya ti kunam, anak? Kaya't mo abalsen da Pangulo Tarok? Gapo iti panangriribok da kada tayo? Wan tatang. Ikan mi lang iti pagnakmanda. Kaya't kung iparik na kadakwada ti kasi ti parparik na da kada tayo. Maawatak tirik na, manak. Ngam amangan no addo ti mairaman nga awan gaway na no aramiden yo ti kasta. Saan tayo akas kada Pangulo Tarok tatang? Isa diyo pakadanagan ti may papanit ti dayta. Pangasyo, palubusan da kami kuma. Pariknaan mi lang dagiti awanan bahin. Diyak ko man kaya tilaban, anak ko. Angam sige, palubusan da kayo. Ngam ikariyo kuma nga agan anad kayo, iti dayta a plano yo. Di kay madaragan tatang. Paganad kami akanayon. Kakadwa! Dumngag kayo! Adda na patag nga ibagan ni Elisar kada tayo amin. Aman nakigubat dito'y tribo. Agyamanak! Kaya po tada kayo amin kakadwa. Dumngag kayo. Napatag ti bagak kada kayo. Amok asaan anasaya at kagibales. Ngem kayat ko arauten tayo mat ti tribo kamansi. Pariknaan tayo mat ida. Gapo karagti saan anasaya at ngar aramidin da kada tayo. Isungag sagana tayo amin, kakadwa. Isagana yu dagiti igam yu agayang kanpana. Gaputara utan tayo mat ida. Iti kabiitan a panawan. Anya ti kunam kundo. In palubos mo arumaot dagiti kakadwa tayo. Ijay tribo kamansi. Ay, kanip ay Elisar nga anak tati magidaulo. Numabalbalin lakom ha. Diyak kayat nga aramidan dati kasta. Amang nga no iso dati maisagmak. Mundina, amok ti kabaalan ti anak ta. Isu a pinalubusak ida. Agtalag ka kumakadakwada. Amok anasigla ti anak ta.
Ay madanagan aklata. Amangan no adad ako sa mapasama kan ko, ana. Kaya't ko lang amin apat gantikid daw na. Kaya't nalaang apariknaan da Pangulo Tarok. Ngam di kagdanag. Kumuyog ak kadakwada. Jak baybayan ti anak tar. Kakadwa, agsisina tayo. Agpwesto tayon. Urayan nyo lang ti signal mi kan ni Eliser. Nakapwisto kami. Sige nga Rod, kakadwa. Panawan kayo pa dito eh. Amo yung tiaramida nyo. Inakon iti ayan ni Eliser. Magagaran ako na makilaban kadagiti taga-tribo kamansi. Pangulo Tarok! Pangulo! Oh, Nasayatasan kayo pa nakaturog. abay. Anya ka diti mapaspasamak kan kadalmas. Abay akas ta tilangam. Anya taramidin tayo. Saan tayo anay sa ganaan? Yung rimaut lagi ti kakadwa ni Pangulo Gundaw. Anya! Sana mabaling tayo eh. Labanan tayo ita. Ala, yung kapag saganahan dagiti kakadwa tayo. Ang nabarbartek ti kadwan kanakwada Pangulo. Oh, So basit lang ti mambalin ang lumaban kanag ti rimaut na kabosor. sana mabalin! No kasapulan at dua talayong alumaban kadakwada. Aramidan ta dalmas. Ha? Nawatam! Anya! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na dinggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauwan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti masakbayan ba? Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Patlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DCWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagtultuloy ti kinariribok tinagbaatan ti tribu Maligkong, kan tribu Kamansi. Gapo ta kayat ni Pangulo Tarok, asakupan ti tribu Maligkong. Gapo iti dayta, napanunod mat ti grupo da Pangulo Gundo ti Rumaot. Tapno ipariknada mat, tikas iti kanayon a mariknada. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo italawas a napauwan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Sige, kakadwa! Labanan tayo ida! Ibusan tayo dagiti kabosor arimaut kada tayo dito'y tribo! Ano na giti kakadwa na makirangrangal Pangulo Tarok. Ano pa yung tinapasag kakadwa tayo. Nasiglat at talaga ti anak ni Pangulo Gundo ang makilaban. Ajay, labanan na sugada na kadwa tayo. Di kan sumanawopay dita! Lumaban ka gitde! Eh, Tulungan ta dagiti kakadwa tayo ang makirangrangat, dalmas! Wawan Pangulo, wait. Sige, kakadwa! Ibusan tayo dagiti agin lalay nga rimaut kada tayo! Panahan ken gayangan yu ida! Eliser, adun dagiti napatay tayo kadagiti kabusor. Di da pa yun amuter aramidan da. Sige kakadwa, panaan tayo amin nida. Iparik na tayo kadakwada, tikas itinaramid na kada tayo. Masapol asaan tang agsinsina, Eliser. Tapno masalak ni banda ditong kalmaysa. Agtinulong ta amang idaulo kadagiti kakadwata. Ado da arin maut dito'y tribo. Katni pa yun Eliser tinangi daulo kadagiti kakadwana. Kaya't ko kumaida tulungan. Ngam sa anak pa'y ang makapagkunay ita. Ang mga numakadlaw ni tatang no aramidak ti kasta. Ngam sana bale. Amok akabaulan da alabanan ti grupo ni tatang. Gaputan na sigla ti grupo ni Eliser. Kakadwa, adun ti ginudas tayo kada iti kabusor. Isungag subli tayo na iti tribo. Ngam tulungan tayo dagiti nasugatan na kakadwa tayo.
Nasayat day taan na panunod mo, Eliezer. Adon tinaparmag tayo kada kwa na. Mariknada mat itanti kasi parpariknada kada tayo. Sige nga, Rod. Sinyasa mong dagiti kakadwa tayo. Kat aglibas na yun. Pangulo taraw, naglibas ang dagiti kabosor. Ngam ado tinatay ka dagiti kadwa tayo. Dagiti awanan bain na tattao. Agsagana da. Rautan tayo mat ida iti kabitan a panawan. Pangulo, Di nakitaan lata na kasta dalmas. Ala, bilinam dagiti kakadwa. Tayong kaya si kaswan dagiti bangkay, dagiti pimusay a kakadwa tayo. Kan dagiti mat na sugatan. Pagasan yo kadagiti mangagas dito'y tribo. Nawatam! wan, Pangulo tarok. Masyanak lang amin kadagiti kakadwa tayo pimusay. Di ka nagsawabay dalmas! Mapangkan iti pangibabaw na ka! Eliezer, anak. Agyaman, anak. Tawan dagas ang napagtanyo. Gapu iti panang rautyo, iti tribo kamansi. Tangam. Maladingit, anak. Gapu taad dalat tapin musay akakadwa tayo. Lading itatatan. Ngam amok na dantumat labanagan dagiti biyag anay sakripisyo. Iti sabali abanag. Ad-ado nga amang dagiti natay ka dagiti pasorot ni Pangulo Tarok. Mariknadamat itati kasi ti marikrik na tayo tunggal rumaot da. Kat dumteng to ti panawan. Asak amismo ti manggudas ka ni Pangulo Tarok. Ngabjak ipalubos asika ti mga ramid iti dayta. Bayam ada kami adwa ti agsano. Da kami adwa ti rumbang nga aglaban. Mundi na. Apay adi ka pala sumrag di tapagid idaan ta. Di ka kadi pay agtuglap. Pampanunutak lang amin dagiti mapaspasamak. Iti nagbautan ti tribo tayo. Kan iti tribo da Tarok. Awan ka di kapya ang mapasamak. Kanayon ka di latan ariribok ti sangsangon tayo. Kasanon ti masakbayan dagiti ubing. Kinapudno na. Mapampanunot ko mat dagita. Ang mumat, ajak ko makayat tiriribok. Awan ko madagitoy ang mapaspasamak ita. No saan da nga agom, kan managing bubukod. Uwan garot, gundo. Lopay kasta. Mangnamnama aklata, nga addan to kapya ang mapasamak iti nagbabautan tayo. Tapno awan ti biag ang may sakripisyo. Mang Dalmas, nasayata nakita ka dito'y dalan nga agturong ijay umay. Mabalin ka di ngagsarita ta? Anya ka di man di bagam kanyak si Kamayra. Wala, ni bagamon. Tado pa jaramidag. Kaya't ka lang akasarita. Nga isardeng mo ti mang tungtungpal ka dagiti dakas nga ipaparamit kan kanitatang. Amang ano dakas ti pagtungpalam, no kanayon ka apaspasurot kan kuana. Anya? Panagkunak. Awan serbi na itang ibagbagam. Ano pinapatay ko? Dakas sa katao. Agpala kami lang iti amam. Saan pa'y anala daw ti amin, Mang Dalmas? Agpanunod ka kuma. Amok nga damot kinasaya at dita puso ma. Iso a panunutom dagiti imbagak. Sige, panawan kan ditoy. Itulod ko ti merienda, dagiti adda ijay uma. Pasensya kan, Mayra. Ngambiyag ko ti katukan ti kidkid daw ang naramidag. Narigat ang kalabanan ni Pangulo Tarok. Kapot ang kabalan na ti umutang iti biyak. Eliezer, adda kamat gayam dito'y sirok ti paborito makayo. Itay ka pa'y lasap sa pulan. Awisan ka kuma.
tamapan tayo agboras iti mais ije pantar. Amangan noon na anda tayo manan, no di tayo pa'y lamapan apiton. Talia, Oh, apa yan nagsanay ka? Anya ka di ti pampanunutom. Nagadayot yung nakaiturungan ti imatang mo ah. Talia, Amom, pampanunutak dagiti mapaspasamak dito'y tribo tayo. Awan ka din ti kapya mapasamak. Masyanak pa yun kadagiti ubing nga mairamraman. Rumbeng ko maanawaya dalatang nga agaayam kadagiti arubayan da. Ngamgaputan na gulo. Saan da pa yun na makaruar? Kas dala balod iti bukod da pagtangan. wan nga rod. Tartari gagayak ng tikapya. Ngam basol da dya pangulo tarok dagito yung mapaspasamak. Tirumbang kan kuana kat matay. Gusto kinakunam, Talia. Masapol ang mapukawan ni Pangulo Tarok iti kabita na panawan. Anyo ti kayat mo asawan iti daytaan na ibagam. Kidawag to ka ni Tatang. Asyak ti manggibos iti biyag dayjay a Pangulo Tarok. Anya? Kaya pinayabandak, Pangulo. At ka din napatig ni Bagaya. Talagang ata. Katdanggam anay bagti bagak. Anya day ta, Pangulo? Kaya't ko adukuten niyo ni Pangulo Gundo kat idatagyo kanyak. Kaya't ko asya ka mismo timang gibos ken kuana. Numapasamak da ita. Isaruno tayon tumetlaeng ti asawa ken ti anak na. Wanya, Dalmas. Kabalam ka di day tangaramidan. Wan, Pangulo. Kabalan mi. Ang apay. Anya ti plano yo kan kuana. Naibagak meten na kaya't ko ang mapukaw day dya tao. Ala, planwen nyo kadagiti kakaduam, ti kasayaatan ang maaramid. Tapno agbaligi kayo. Nalawag! Wan, Pangulo. Nalawag. Sa dino ti papanam, Gundo. Apay ang nakarubuat ka mat. Mapanak ije bangir abantay. Iti lugar ti gayam ko ani Amalosyo. Nadamag ko ngamin ang masakit. Ismay nagsarungkaran. Asino ti kadwam? Apay ngagmay sakap at nga ada dito ayan ti kabalyom. Awan kadwa mundina. Saan na masapol ang mga kuyugak? Tawan mat amok apag paggadak. Anya, ngam nasaysaya at matlaang no adalat ta kadwam. Ayabam ni Elisar nga anak ta. Awan mat pagnana ita. Ni mat dalya ti mangsansanay kadagiti kabarbaro aman nakigubat. Ay, anya lakit din to'y asawak aya. Madanagan kalaunay. Kalkalpas ti gubat iti nagbaatan ti tribo tayo. Isu apat check. Ngawan pa'y mapasamak ariribok kita. Ay, Agpalami ispay dagiti kabosor. Sakbay ang mangiwayat damanen iti addan kontra kada tayo. ay ngam madanagan aklata. Mangikuyog kakit din iti kadwam. Tapos sa anak amadandanagan para ken ka. Kabayatan ti kaadam iji bangir abantay. Sanen. Di ka madanagan kunak maet. O sige, agsakaya kon iti kabalyok, tamapana kon. Ket agsubliak, sakbay asumipngat. Ala, si ka nga rod ti makaam mo, Gundo. Aganad ka nga rod iti dalan mo. Sinte, sigurado ka kaday nga nakita marimuang agmay-may sa ni Pangulo Gundo itay bigat. Dalmas! Nakasakay itinangisi ta kabalyo na. Kataging kay ta. Saan pa yan nakasubli? Sige raw, agsagana kayo kadagiti kakadwa. Tatambangan tayo na dyan, Pangulo Gundo. Dalmas! Nakasagana kami kadagiti kakadwa ta. Sige,
Tayo nakakakada ka ni Pangulo Tarok. Kalpasan na. Mapantayon tayo ni Tidalan nga agturong iti tribo Marikong. Dukutan tayo ni Pangulo Gundo. Kat idatag tayo ka ni Pangulo Tarok. Taday tati kayat na mapasamak. Undal mas. Inak mo tinayaban dagiti kakadwa to. Ay, nasip nga tanak matan iti dalan. Naimasan mi tinagis istorya kani Ama Lucio. Di mi matan adlaw ti panaglabas ti oras. Sigurado ang madanagan itang ti asawak. Gaputan na rabyanak matan na nakaawit. Ado ti lalaki ang nakakabalyo ang nagbalangan iti dalan ko. Dakas na ito yan. Anya ti aramidag. Sino kayo? Anya ti masapul nyo? Apay ang nagbalangan kayo iti dalan ko? Anya ti masapul nyo, kunak? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo ita alawas anak pauwan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan ba? Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, ganiti direksyon, Virgie Patlay, musika, Dante Martinez, computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, rin mautmat da Eliser iti tribo Kamansi. Gaputa kayat damat nga iparik na. Tikas iti marikliknada, iti kanayon a panangriribok da iti tribo Maligkong. Gapu iti dayta, binilin ni Pangulo Tarok da Dalmas, amang duko kan ni Pangulo Gundo. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas anak uwan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan ba? Anya ti masabulyo kanyak. Or kakar kami sa katalugod. No di mo kaya ti masagmak, Pangulo Gundo. Anya ti masapulyo kanyak, kunak. Awanan ti ano pa sa lusod. Sige, kakadwa. Tiliwan nyo na ito tao. Diyak kaya ti sumurot kada kayo. Kasano da ito yan? Sigurado asaan ako na makapaluspos kada kwada. Anya pa lang tinaramidan nyo. Idi saag yun na ito at tao, manipod iti kabalyo na kat pungon nyo. May natag tayo matlangan ni Pangulo Gundo, kan ni Pangulo Tarok, kakadwa. Talaga at tuso day di Pangulo yo. Di na mo ti lumaban iti patas. Si kanto na mismo, timang ibagay ti daytagan ko na. Ala, sumurot kan kada kami asi tatalugod. No di mo kayat, ti may sagmak. Di mo gamdan, asutan tayo gama. Dakdagas ti mapasamak kan ka nung lumaban ka. Awan ka di ipay jay amham, anak ko. Awan pa'y nanang. Diyak pa'y nakita simbang pet. Kinapudno na, madanaganak. Kaya't ko asurutan iti ayan da Amalusyo. Ay, saan mo nga aramidan ti kasta? Amang ano ada pa kaisag makam. Urayan tayo, aging kainton madamdama. Wano, aging gatbigat. Amangan nga minumaturog ita ijay. Sa anak amo kaid na nanang. Sa bali ti agparparik na kanyak. Ay, engam. Inak kasaritan ni Dalia. Mangayab kami iti kakadwami. Tanawan lat aging ga iti madamdama. Surutan min ni tatang. Talaga adakas kantaro. Apay a pinadukot nak. Awan amo kabasol ko kan ka. Wayaway anak ditoy. Di nakirakad akas layo. Sana mabalin, Gundo.
Aramidek ti kasta, no ipalubos mo, asa kupek ti tribuyo. Agdalan ka pa'y nga umuna itirabaw ti bangkay ko. Sakbay ang mapasamak ti kasta. Diyak kayat nga agbalinto amin adakas dagiti pasurot ko. No sikat ti mangituray kadakwada. No kasta nga rod, agbalin ka abalod mi. Urayan niya ti aramidem. Sa anak to nga umanugot iti kayat mo ang mapasamak. Palubusan nakit din ang makapanaw. Gaputa sigurado ang madandanagan ng ti pamilya ka. Kasta ti kayat ko. Ti agdanagdagan ka. Tapno isudan a mismo ti mangsapulkan ka. Nalakan tulangan ti panang dukot mi kadakwada. Ipakamo kadakwada. Abalod da ka. Anya, di mo iramraman ti pamilya ta. Rukatan nak ditoy, tadatati aglaban. Anya, takarkaritan nak ka di. Laglagi pam, gundo. Adda ka ita, dito'y teritoryo mi. Abay, adda makatulong kan ka dito'y ti panagkuram. Di mo amo ti lumaban iti patas. Naturod ka lang, gaputan nakarakadak. Day talaan ti kabalang aramidan. Rukatan naktitoy, kat agduelo ta. Tatalaga karkaritan na ka. Ngamsan pa'y nga itatigundaway, apan ang tutup kuken ka. Di kan sumana. Anya ti aramiden da ka ni Pangulo Gundo. Apay nga inrakad da. Amo nga da saan anasaya at apanggap da kan kwa na. Anya ni Tatang. Talaga ang nagdakasan ti aramid na. Anya nga tatirumpang nga aramidak. Diyak mabalin ti bastag tignay. Amang numadaksanak. Anya tikit kita ang ditoy, Mayra, anak ko. Boy-buyaag ti kinadakas nga aramidan da Tatang ka ni Pangulo Gundo. Nanang. Anya, saan mo abuyahan? Umadayo ka ditoy. Amangan numadaksan ka iti amam no makita na ka. Talaga at dakas ti aramid da. Apay adinokot da ni Pangulo Gundo. Anya ka di ti basol na kadatayo. Di kan sumanao. Ala, sumrekan di takalapaw. Sumrekan sakbay amakita na ka ti amam. Kat amangan numadaksan kapay kan kuwana. Sa anak amabutang nanang. Madanagan ako na yun, anak ko. Ang mga ano adadakas sa mapasama kiti amam. Amok pa'y kagumaan ni Tatang ti makalibas iti ikot da, nanang. Ay, ngam narungsot day jay apangulo tarok. Ang mga nudang ran na ti amam. Saan langin ngagkamkam malida di atao. Tanudang ran na ni Tatang. Sak amis mo ti manggudas ken kuana. Anak, madanagan ako unay. Gapo iti kastoy ang mapaspasama ka. Di kay madanagan nanan. Inton rabi, mapan kami manen agpaliiw iti tribo kamansi. Mangkita kami tinapintas sa gundaway, tapno mailibas mi ni Tatang. Oh, anya, gundo. Umanugot ka ka din iti bagbagakan ka, akayat ko ang mapasamak. No ti panang sakop yu iti tribo iti dakdakamatem. Pasensyakan. Ngam sa anak to pulos nga umanugot. Wayaway ang nakit din, tapno makaawid akon. Anya. Sa anak ngagbala, tapno aramid ang dayta. Kayat mo ka di, tapong sayak ti ulom itamat lang, ha? Uray patayin nakitan.
Sa anak nga umanugot iti kayat mo ang mapasamak. Urayan niya ti araramidam. Di kan tupulos agbaligi iti dakes agagam mo. Di mon tumasakop ti tribo may. Rumuarak, nanang. Ang dalabiit papanak. Sa dino ka di manan ti papa na Mayra. Amangan no agpungtot tumanan ni tatang mo. No di nakamakita dito'y tribo. Ang dalabiit papanak, nanang. Agsubliak matla adagos. Saan to ang madlaw ni tatang ti kaawan ko? Gaputa sa anak nga agbayag. Sige, inakon. Pangulo, anya ka diti plano yo, kan ni Pangulo Gundo. Gudasan nyo ka rin. Mapasamak to day Dalmas. Ngem no ita, adda sa bali akayat ko nga aramidan. Anya na ita, Pangulo. Ita, tabalod tayon ti Pangulo da. Kayat ko arautin tayo ti tribo malikong. Pagsaganam dagiti kakadwam, gaputa rumaot tayo iti kabitan a panawan. Kayat ko ngagbaligi tayon iti daytoy agundaway nang rona ket adda iti ikot tayo ti Pangulo da. Sigurado na ita, Pangulo Tarok. O, sige nga rod. Nagpagsaganaan dagiti man nakigubat tayo. Anya ti planom, Elisir. Marigatan tayo ang makasidag iti nang ibaludan da. Kan di Pangulo Gundo. Gaputado ti mang bambantay kan kuana. No ita. Diyak pala mapanunot na niya ti umnong aramidak dalya. Marilibo kanak. Kasta una yan ti panagdandanag ni nanang. Gapo karagitoy ang mapaspasamak. Maawatak ti kasta marikrik nam, Elisir. Palagipan ka, ah. Saan arumbang ngagkapsot ka? Gaputa si ka ita tinamnamaan dagiti katribuan tayo. Dalya. Agsagana tayo lata. Ang mga nugundawayan da Pangulo Tarok, timangraot kada tayo. Ita, taamuda nga da pakariribukan tayo. Ato yan di ka na, Pangulo Gundo. Mangan ka. Tapno, saan ka ngagkapsat? Uray kadisika, kat nagbalinan adakes, Dalmas. Awan ka din asi di tapusom. Pasensya ka, Pangulo Gundo. Nagtungtong palak lang iti bilin ni Pangulo Tarok. Sakmat lang iti may sagmak. Magak aramidan na iti amin na bilin na. Agpanunot ka, Dalmas. Awan na saya at apagtungpalan, tikas tuwing aramidan yo. Apay, di mo ka di tartarigagayan ti kapya. Panakunak, awanan kapya ang mapasamak iti nagbatan ti tribo yo, kan tribo mi. Isatap na mawayawayaan na kan ni Pangulo Tarok. O manlukot kalatan, iti kayat na mapasamak. Ladingitak. Ngamjak to pulos aramiden ti kasta. Sikagid di ti agamiris. Saan pa'y analadaw ti amin? Panunutam kuma, ti masakbayan, ti pamilyam. Elisir, anak. Mapasangpot tayo kadipay ti ama masibibiyag. Anya nga tanti kasasaan na ita. Pagkalmaan nyo lang tirik na yun, nanang. Amok nga wanda ka sa mapagtan ni tatang. Sana nga'y palugo sa mapasamak na ita. Ay nga magdandan agaklata. Saan tayo nga mo noan niya ti mapaspasamak ita kankwana? Idaw-dawat tayo lata ti proteksyon para ka ni tatang. Malakit din, ingkay maturugan. Agbantay kami mo't kadadalya di ti tribo. Sapay lako ma. Taagibos to umatla ang dagitoy ang mapaspasamak. Kaya't kung agsubli ti sigod a kinatal na iti tribo tayo. Naimbagan, tasaan na ka natlaw.
Makumikom nga mindatatang iti plano da arumaot. Iti tribo da Pangulo Gondo. Ita. Amo kon na sa dino tinangi panandak ni Pangulo Gondo. Planwak ang naimbag ti amin. Kat paglibasak ni Pangulo Gondo. Apay ka di, narabyan ka, anak ko. Di mat inyo na'y unay ko kan ka. Asaan ka nga agpakpakarabii. Gaputan na pagad. Nakita namin dagiti gagayim ko. Kat nagpasyar kami. Sana bali. Adda akong diti balay, nanang. Ala, hingkag pelusan. Kalpasan na. Mangrabiitan tumatan. Wan, nanang. Naglawa da ito'y silid anang ipupukan da kanyak. Marigatan at lata makalibas. Gaputan na nga to unay ti pader. Anya nga tati aramidak. Adda mangilok-lokat iti ridaw. Sino nga taday ta? Anya nga tati aramidin na kanyak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serye tayo ita alawas ang napauwan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Patlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito ang estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, namuan da Eliser, abalod da Pangulo Tarok ti amana. Ingkandeng da nga rod ti panangilibas da iti amana. Iti sabali abangir, nagplano mat da Pangulo Tarok, arautan da ti tribo Maligkong. Iti may sa arabii, at da mangiluklukat, iti nakaipupukan ni Pangulo Gondo. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ang napauwan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sino nga tati mangiluklukat iti rin daw to'y nakaipupukak? Anya nga tati aramiden da kanya ka? Sino ka? Apay asin merka dito'y nakaipupukak? Ikatak ti talian na ipungo kadagiti imam. Aday ta, naikat kan. Ibatik to'y ikam ng aramatam. Aglipas kan. Agyaman na ka. Sino ka? Apay ang nakaabungot ka. Agan nadaklaeng, si putak daglawlaw. Sa anak paylaan nga agawid di jetribo. Amo ko no sa dino ti papanaka. Anda ka baliw. Sa kayak dayta, tapno daras ang makalibas ka. Dayjayan ni Pangulo Gondo. Makarwaran dito tribo. Nagsakay itim batik akabalyo. Agsupli akmutan iti balay. Tapno saan na makadlaw ni Nana. Apay ka di nga ita kalaang anak ko. Rabiin, naimbaglaangan. Tasaan na nakadlaw ti amam iti kaawan mo. Pasensya ka, Nanang. Nagpasyar kami ngamin kadagiti gagayim ko. Kadyak mo tin napupuutan di oras. Alang arutan, sumrakan di taunag, kat mang rabiitan. Nalpasen anang rabiida tatang mo, kandagiti kakaduhan na. Sige, Nanang. Agpalasak labiit. Kalpasan na. Isagana kunti pang rabiita. Mayra, Ah. sa dino tinagapuam.
Nagpa-share kami lang kadagiti gagayem ko, tatang. Sigurado ka? Wan, tatang. Ngam, apay ka di? Adda ka di parikot nagpa-share kami? Saan ka basta rumrumar dito'y tribo? Gaputa amangan no masalaw ta ka dagiti kabusor. Dalawag ka di? Wan, tatang. Saanin ang maulit ti kasjay nga inaramid ko? Pangulo Tarok, tanda na pating kay bagak ka na kayo. Oh, anya ti bagam dalmas. Apa ang madandanagan ka? Pagsaganahan kit di dagiti kakaduam. Gaputa rumaot tayo itan iti tribo maligkong. Pangulo, nakalibas ni Pangulo Gundoy tinakaipupukan na. Anya? Kasano na pasamak na ita? Idento taado tinang bantay kan ko na. Diyakan mo, Pangulo. Ngam natay ti daduma. Timot daduma. Napalik na. Kat napukaw ti puot na. Anya? Kasano na pasamak ti kastoy? Oh, salbag kit di. Ala! Uri anya pa iti mapaspasamak. Nakalibas man wano saan day jay apangulo da. Rauten tayo latati tribo da. Agsagana kayo! Matungpal, Pangulo. Anya ti kunam, Tarok. Nakalibas ti balod tayo? Juan Sandra, jak amo, nukasano anak kalibas. Saan nga ta tinulungan ti kunam? Anak kalaban nyo, anak kakabalyo. Anya? Ha? Saan langan nga parparang kanyak? No asino man day jahe? Anya? Ngambay-bay akpay lang. Sakupan mi ti tribo ni Pangulo Gundo. Sakbay ngagbaw ingat iti day jay aman nakibiyang. Hala, sikat ti makaam mo, Tarok. Ngamagan-anad ka kumaakanayon. Laglagi pam anasiglat dagiti kalaban nyo. Ha, nasiglat da no nasiglat da. Ngam utak ti kasapulan. Masapul ang masakop tayo ti tribo da. Tapno ad-adda alumawa ti masakupan tayo. Hanggang Tarok. Saan ka kadi ang mabambanog iti kastang aramidam? Kanayon namang parnuay kayo iti riribok. Saan nga taan na saysayaat? Numakikapia tayo laangan kadakwada. Anya ti kunam Sandra? Abay! Kaya't nakadimat na nakalabanan? Saan nga iti kasta? Di kalagkam mali amang kontra kadagiti pagayatak, Sandra. Tauray asawa ka. Sanak abumdeng amang dosakan ka. Talagang agsansanay manan dagiti kakadwa tayo, Eliser. Talagang isagsaganan na timabalin na mapasamak. Rumbang lang kasta dalya. Siyak nilang bilin karakwada. Tapno saan da maabak no bilang kalat arumaut dagiti kabusor. Nasayat mo kasta, Eliser. Talaga ka ba alamon nga idauluan dagiti kakadwa tayo? Bagay mo, tagbalin na Pangulo. Anya? Saan mat dalya? Aramidak lang ti kasityar aramidan ni tatang. Ala, unan. Wala, umay ka. Datamot ti agduelo. Agsana itamot. Akas kadagiti kakadwata aman nakigumat dito'y tribo. Sige, mayatak iti data singasing mo, dalya. Talaga ka di agdakas kan, Mang Dalmas. Tungtong palam kadilatan dagiti dakas nga ipapaaramid kan ni tatang. Amklatan, noon niya ti kayat mo ngay baga, si kamay na. Hanggang awan mo't lang, pagbanagan na ito pan nakisaritam kanyak. Sa panawan na kundi na. Pangaasim ko Mang Dalmas. Agamiris ka kuman. Apay, kayat mo ka di akas to'y matabiyag ti madakalan dagiti anak yu iti asawam? Apay, saan ka di anapatigkan ka ti masakbayan da? Awan serbi na kita kay bagbagam. Saan ko ang mabalin na kontraan ti pagayatan ni Pangulo Tarok nga amam?
Gaputan na rungsot. Awan pakawanan na, no iso ti makaungan. Saan pa'y anala daw ti amin, Mang Dalmas? Panawan yun ti amak. Imposible ada itang ibagbagan. Kaslami matlangan yung sagmak ti bagbagi mi no aramidon mi data. Alaki din, panawan na kami dito. Istorbo kay ti panagsanay mi. Sige. Awan mabalin ko. No di mo kaya ti dumngag. Sapay ko mangarot. Tadiyon to pagbabawyan daytoy nga aramidan niyo. Agyaman ak. Pinasangbay naklata ni Amalosyo. Nga uray imbagak tinapasama kanyak. Agpak niya pailaang ditoy. Nasaysayaat. Nos anak pailaang agsubli jay tribo. Talaga adakas day jay atarok. Ngamjak ipalubos ang masakop na titribo mi. Sigurado ang nakakaasila ang dagiti aginten no kasta. Agsagana ak. Inak agpaliiw ijay tribo kamansi inton rabi. Aramatak matla ang ti kabalyo na imbati ti babae anang tulong kanyak tapno makalibasak. Tatang, mabalin ka di adenggan niyo ti ibagak. Anya mananday ta, Mayra. Ala, ibagamon, gaputan na patag ti papanan mi inton madamdama kadagiti kakadwak. Patuloyin niyo kadilatak ti rumaot. Wen, awan ti asino man na makalapay ti kayat ko ang mapasamak. Apay, tatang. Saan kayo kadi amaasyan kadagiti mairamraman nga inosente? Gapo iti kastoy nga aramidan niyo? Awan bibiyang ko kadagita ngay bagbagam. Kan mabalin ka di. Di kan makibiyang. Gaputawan tumat lang ti maramidam. Pangaasiyo ko matatang. Isardang yun ti mangriribok. Awan mat madingar aramidan ti sabali at tribo kada kayo. Sunatan kan, Mayra! Dahito'y titandaanam. Anak kalaang. Isungawan karbengam amang kontra kadagiti pagayatak. Dawatam. Sa anak to nga umayon kadagiti dakes nga aramidyo. Kat mang namnama ang agbalbaliw kayo matlang. Kat ilintagyo dagiti kamaliyo. Sumardang kan kunak! Ala, panawan na kon dito'y sakbay amalipatak nga anak ka. Sige, no diyo kaya ti dumngag. Awanen maaramidak. Sapay la kumata saan kayo nga agbabawi iti udina. Gapo iti kinadakas yo. Aramidak tan yaman na kayat ko. Awan mabaliwan iti plano mi kadag iti kagadwak. Rautan mi ti tribo malikong kat sakupen mi dayjay alugar. Mayra, apay ka di akontra ka launay iti kayat ti amam ang mapasamak. Baybay amlatan, gaputamang agnumadaksan ka laeng. Ngam nanang. Diyak kaya tikas jay nga araramidan da. Apay, kayat yo kadi ti kanayon ariribok. Saan yo kadi akayat tinatal na panagbiag? Kinapudno na. Nauma akon iti kastoy abiyag. Sa anak anawaya amapan iti satino man akayat ko. Gaputa amangan no makasalawak iti kabusor. Katdang randak. Mayra, anak ko. Kinapudno na. Mabuti ang aklang iti mabalin nga aramiden ti amam. No kontra ti pagayatan na. No kasta nga rod. Tulungan dak nanang. Lapdan tayo ti panangraut da tatang. Iti tribo da pangulo gundo. Saan ta akabaulan nga aramiden dayta? Isungag talin na talatan dito'y balay tayo. Padaanan talaangan dagiti sumaruno ama pasama. Nanamundi na. Rabiin. Yamadta kayo pa lang dito'y sahod ti kalapaw nyo. Apay, saan kayo pa lang ang makaturog?
Ay, ayuhan. Agpampanunot ak namin. Nakabutbutang dagiti mapaspasamak diti lugar tayo. Madanagan ako unay para kanigundo. Nana, di kay kumaunay agpampanunot. Taaramiden ni Eliezer ti pagsayaatan ti tribo. Ingkay kataginanan. Gaputamok anabanog kayo ang nagmalmalam, ijay uma. Uon, Dalia. Ala, sumrak kayon di tabalayo, kat aginana kayon. Isarayo ang naimbag tiri daw. Agawid tumatlang ni Eliezer inton madamdama. Itanti pa nagsublik ijay tribo. Ang sakbay na. Planuwag tinasaya at naaramidag. Amok a planon da tarok ti Romaot. Isu ang masapol na agsubli ako ni Jay. Ispalak ti tribo mi. Nakaturog ang ninanang. Inturog na latan dito salas. Nalabit a pinagpadaanan nak anagawit. Isu anay turog na. Rumido paklabit. Kalpasan na. Agsubli akmat lang itayan nagjagbambantay dito tribo. Mariknakmat ngaminan ti panagtuglip ko. Eliezer! Eliezer! Nakaring ka kadipay! Didalya. Eliezer! Apay Dalya. Apay asinurot na kadagos dito balay mi. Kaslamadan danagan ka. Eliezer! Rinaut na tayo da Pangulo Tarok! Kat aduda! Adda pa'y paltog nga iganda! Dagit yawaran pa'y. Umay ka. Labanan tayo dagijay at tao. Protektaran tayo, titribo tayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serye tayo ita alawas ang napauwan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti masakbayan pa. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.